United Student Union of Karbi Anglong thihek pen USUKA asong aro arim ansose kepangtang pon thekji aphan pura prekjam adim along aro arim keseng asonsi school, college lapen school along unit keseng pado ponlo. Lasonthotsi kedamtang Jakhong niphai 19 arni lethot ta Dentaghat PWD IB along USUKA Dentaghat Regional Committee keseng pado pon. Bangso ahut USUKA asong japo Sarkangthir Ingti kachari pon amei along aluhi aman pen USUKA tiripi amei ameiphu Bibison Teron, USUKA Diphu Regional Committee chunbang Thengtom Tokbi chetongdun. Penang an chingvai chingsaidet aphi chedon sar pen Sarkangthir Ingti aphan meiphu lapen Jirsong Terang aphan chunbang arpu pek ponsi ingtangkring pen USUKA Dentaghat Regional Committee seng ponlo. Kevangjilang arni Karbi Anglong arlo sonsuri kesung keboi jasemet pen toklang, choki chokam, adoi ahoi heihui kesung aputhak arjap thip pen kachesong ponji aphan chingvai chingsai pon. Primary pen higher secondary school angdeng thanbang kadure thekpik. Lasi KAAC kachari kethe keding atum prapjin pen thanbang ahoi pek pon serak nangpo. State Empowerment Committee, Govt of Assam pen kapado pon Sixth Schedule State asatlang along ki-undun atum aphan nonpu anta thanbang ahoi kepek thek pon longlelang. Karbi আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা সংগঠনৰ ভেটি সবল আৰু শক্তিশালী কৰাৰ উদ্দেশ্যেৰে বিভিন্ন ঠাইত ইতিমধ্যে আঞ্চলিক সমিতি, শাখা সমিতি, মহাবিদ্যালয় গোট আৰু স্কুল গঠন কৰা হৈছে। আজিও দেনাঘাটস্থিত PWD IBত সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা দেনাঘাট আঞ্চলিক সমিতি আমি গঠন কৰা হৈছে। ইয়াত চাৰকাংথিৰ ইংতিত সভাপতি আৰু জোৰচং তেৰাঙত সম্পাদক হিচাপলৈ শক্তিশালী ৰূপত সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা দেনাঘাট আঞ্চলিক আমি সমিতিত গঠন কৰাইছে। আৰু সভাত আগন্তুক দিনবোৰত কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো সমস্যিক সমস্যাৰ ওপৰত আমি আপোচবিহীনভাৱে, নিৰৱচ্ছিন্নভাৱে অটল আৰু অদম্য যিটো যাত্ৰা লৈ পেলাই আমি সংগ্ৰাম কৰি যাবৰ কাৰণে আজি আমি সভাত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু সাম্প্ৰতিক সময়ত কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো প্ৰাথমিক পৰা উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ যিটো শিক্ষক অনাটনি অতি শীঘ্ৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ যিটো কৰ্তৃপক্ষ অতি শীঘ্ৰে তেখেতসকলে ব্যৱস্থা কৰিব লাগে বা সমাধান কৰিব লাগে। আৰু লগতে ক'ব বিচাৰিছোঁ, যিসকলে টেট উত্তীৰ্ণ পৰীক্ষাৰ্থীসকল তেখেতসকলক অতি শীঘ্ৰে শিক্ষক নিযুক্তি দিব লাগে বুলি আজি এই সভাত আমি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰা হৈছে। Lasi KAAC kachari kethe keding atum TET qualify candidates atum aphan prapjin pen thanbang ahoi pek pon nangpo pusi USUKA tiripi ameiphu Bibison Teron pen pangdak pon. Ansose kepangtang pon thekji aphan pura kedamtang apor ahut nelitum ahin pen prekjam adim along regional committee, branch committee, school unit lapen college unit keseng pado pon. Pini lethot ami Denakhat ahiki along kedo, Denakhat PWD IB along United Students Union of Karbi Anglong mate PTF pen USUKA Denakhat Regional Committee keseng pado pon. Mei along penang chingvai chingsaidet pen aphi chekroi sar pen Sarkangthir Ingti aphan meiphu lapen Jirsong Terang aphan chunbang arpu pek ponsi ingtangkring pen USUKA Denakhat Regional Committee keseng pado pon. Mei along kevangjilang arni Karbi Anglong arlo jasemet pen toklang akesung aphuthak arjap thip pen kachesong ponji aphansi nelitum ta chethan chimung pon mate chingvai chingsai ponlo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng along thanbang kadure thektik. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum prapjin pen thanbang ahoi kepek pon serak aphansi pini amei along nelitum ahin pen alanglitum aphan chuningri padikrim. Sonthasi TET qualified candidate atum aphan me prapjin pen TET thanbang mate thanbang ahoi kepek pon serak aphan nelitum ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan chuningri padikrim. News report, KATV News.